Hea koolipere! Järjekordne õppeaasta on läbi saanud. Seekord oli see tõesti eriline. Alustasime suurejooneliste plaanidega lõpetada vääriliselt Eesti Vabariigi 100. Juubeliaasta, tähistada Kärla kooli 110. juubelit ja saata ellu Kärla kooli 100. lend. Ja vaatamata ootamatult kohale saabunud koroonaviirusele, saavad need suured plaanid kõik ka ellu viidud. Septembrist jõuludeni on meil kodulehe fotogaleriis 36 postitust. 3 korda rohkem kui aasta varem samal ajal. Suure osa sellest moodustavad ülesvõtted õppimisest väljaspool klassiruumi. Looduses, matkates, sportides, muuseumis, aga ka ajusid ragistades. Algklasside koostöistel pesapäevadel, teadust tehes, robootika, mõttemängude ja nutiorienteerumisega tegeledes, samuti ettevõtlikust harjutades. Lisaks midagi hingele, etlejate konkurss ja kaunis jõulukontsert rahvamajas. Samal ajal käis usin ettevalmistustöö kooli 110. juubeli tähistamiseks. Sünnipäevanädal veebruaris algas vahva rongkäigu ja avaaktusega ja oli täis põnevaid tegemisi ja külalisi ning pakkus rõõmu kõigile. On hea meel, et juubelinädala tegemistest on kokku pandud meeleolukas video, tänu millele saab end sellesse nädalasse ikka ja jälle tagasi võluda. Peale talvist koolivaheaega saime 1,5 nädalat koolis käia ja siis jõudis meieni olukord, mida keegi ei osanud uneski näha. Oli vaja kiirelt kohaneda ja seda me ka tegime. Õpetajad ja õpilased koos pereliikmetega õppisid väga ruttu distantsilt õppetööd jätkama. See tähendas videoloengute ellukutsumist, erinevate äppide ja e-õppeprogrammide kasutamist, aga me õppisime ka üksteisega paremini ja tulemuslikult suhtlema. Täna on siin kohal kõiki õpetajaid ja teisi koolitöötajaid, tugikeskuse spetsialiste ning valla, sotsiaaltöö ja IT-spetsialiste, kes kõik panustasid kellaajast ja nädalapäevast sõltumatult. Kõige suurem tänu kuulub meie tublidele õpilastele, kes said eriolukorras õppimisega hästi hakkama ning nende tugivõrgustikule ehk peredele. Head lapsevanemad, olge te 1000-eks tänatud, et meiega koos õpetamise rasked koormad kandsite. Me saime hakkama. Aitäh, et olime koos. Suur tänu toetamast oma lapsi ja meid õpetajaid. Suur tänu teile kõigile meeldiva koostöös. Nii tore, et saime õppida ühes koos. Hei, hei! Vahvad 4. klassi õpilased ja vanemad. Linnu lennult on läinud meie tegusad aastad. Tänan teid südamest. Tänud kõigile. Meie õppetöö distantsilt on lõppenud. Ilusat suve. Unistage. Ja igatsege. Sel kevadel ei saanud meil toimuda kevadkontserti ja vanemate tänuüritust. Soojendagu teie südameid õpetaja Maarika Aarnise õpilaste laul unistuste täitumisest. Ja kui
tänaval ühtsed nõiamuuri või kullast kala tõmbaksin ma välja merevees. Siis otse kohe lagedale lautaks oma soovi. Ja nõnda väiksed on ju need, mis muud, kui tahaks käia kuul ja veel ja veel. Võiks sõita linnuteel limusiiniga ja kuulata, kus sa elma laava. Pisut pikemaks, kinga karbis näeda longi kontsa kinga paar. Aga lapse soove keskül täita saaks. Mis muud, kui tahaks käia kuul ja veel, võiks sõita linnu tellinu siiniga ja pulata musta hela. Sügisel alustame jälle koos. Loodame, et sügis tuleb teisiti. Kohtume sügisel jälle klassis. Kosutavad suve vaheaega.